Bismillahirrahmanirrahim. Fatihna Allah yaghfirul dhunub, yasturul uyub, wa yuslih umural muslimin, wa yakfina wa iyyakum syarrat taghin wa syarral baghin wa syarral hasidin wa syarral mustakbirin, yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin wa yuwaffiqna lima yuhibbu wa yarda, wa bil husna wa yakhtim lana bil husna wa yaj'alna wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi ma'al lutfi wal 'afiyah 'ala ma nawa salafuna salihun ala ma nawayna fi hadhihi al-jalsah ala ma nawa shaykhina wa mu'allimina ala ma nawa mu'allifat al-kitab ala ma nawa sayyidina walid Abu Sayyid Ahmad Nur bin Abdullah bin Ahmad bin Hamid al-Kaf ala hadhihi an-niyyah wa ala kulli niyyatin salihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Syahidillah lahumul Fatihah. Alhamdulillah min syaitanir Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamidina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلوم شيخنا بعلومكم في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nadartu an a'takif fi hadzal masjid ma dumtu fi. Sengaja aku bernazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Syurutu wujubi zakat amwal tijarati. Syarat-syarat wajib zakat perdagangan. Syaratnya wahia taqlibul mali li gharadhir ridhi, menukar barang, menghurufi barang, tukar jual dengan tujuan mencari keuntungan. Itu ngarannya dagang. Nyari barang dasar gasan mencari hujungan. Beda lawan aset. Aset itu lain dagangan, itu koleksinya, dan berarti lain termasuk harta nang wajib dizakati. Contoh nukar mobil 2-3 buah, ada niat hendak tukar jual, dan memang berdagang itu mesti ada niatnya, kena dibahas. Atau nukar tanah, tukar tanah, dapat duit tukar tanah, dapat arisan tukar tanah, tukar. Beberapa tahun kemudian lambat laun tanahnya sebagian dijual. Bila menjual tanah tadi kada usah dijakati karena itu aset, dan mulai awal menukar dulu kada niat hendak jual beli itu, dengan semata berisi aja. Amnah, jadi sebagian orang ada yang menjakati gitu. Sudah kita kisahkan di sebelah sana ada orang jual tanah hendak mengeluarkan zakat. Berapa Ustaz zakatnya tanah pun aku jual? Jadulun berapa? 23 juta. Mai? 23 juta. Mana sedikit kan? Dan itu aset lain. Kena kita bahas. Sab'atun, syaratnya ada 7. Yang pertama kaunuha urudan, barang dagangannya itu urud. Urud itu ya memang sesuatu yang disediakan atau dipersiapkan untuk dijual beli. Sudah kita bahas.
bandanya tadi, barangnya tadi diadakan memang gasan dijual beli, dasar gasan dijual beli. Misal pertama, beda kayak nukar motor tadi, misalnya dipakai pribadi, itu barangnya diadakan bukan untuk dijual. Wa niyatut tijarati, syarat yang berikutnya adalah barangnya tadi, hartanya tadi, niatnya memang gasan dijual, memang gasan tukar jual. Sudah jual kita bahas. Niat ada. Berarti mun kadada niat gasan bejualan gitu ditukar bahari lalu dijual, maka kada wajib dikeluarkan zakatnya. Karena kadada niat. Wa qaulun niyati maqrunatan bitamalluki. Seterusnya lagi, niatnya, niat yang ada di diri seseorang tadi beserta dengan bersamaan dengan kepemilikan harta tersebut. Maksudnya ketika harta itu ada, memang ia niat gasan dijual, sama dengannya ampun seorang. Bitamalluk itu kepemilikan, hartanya tadi dasar milik inya seorang, walaupun niatnya ada tapi ampun bersamaan. Ampun bersamaan, contoh dulu ada dapat warisan tanah lalu dijual bagi bertiga, tanahnya dijual 1 miliar, ampunnya orang bertiga, lalu dibagi 3 tadi 1 M, mbah dibagi 3, ujar nang bertiga kita modalakan, lalu patungan duit gasan berjualan, sewa toko atau tukar toko atau ulah tokonya, isi barangnya berpatungan 100 juta seorang misal. Tapi kalau 100 juta seorang misal, itu kan lain ampun seorang, jadi dizakatilah ada ampun bersamaan. Seandainya dipecah-pecah ada sampai lagi misal, lain pribadi lain ampun seorang. Wa alla tanidda binaqdiha alladhi tuqawwamu bihi akhiral haul naqisatan 'anil nisab, jangan kurang hitungannya sampai akhir tahun, kena dihitung sampai 1 nisab atau nisab itu apa bahasa kitanya, jumlah hitungannya itu jangan kurang dari nisab. Contoh pedagang setahun dihitung kurang dari nisab maka kada wajib, walaupun hartanya ampun seorang, niat jualan ada, apalagi tadi ampun seorang, niatnya ada, bandanya pegasan dijual beli, tapi kada sampai nisabnya hitungannya, maka kada wajib juga dizakati. Berapa nisabnya sudah kita bahas semalam, khilaf ulama, ada yang madahkan 85, ada yang madahkan 84, ada yang madahkan 77, sekian emas ya. Nang banyak dipakai orang tuh 85 gram emas. Bila di toko setelah 1 tahun dihitung bilangannya sampai sama harganya lawan 85 gram emas, sama dengan wajib zakat. Bahasa kitanya kayak ini. Contoh, berdagang 1 Muharram, tahun baru ya, memulai tahun baru. Mudah-mudahan jar tahun baru ini memulai semuaan segala baru,
keimanan pun baru lagi, dalam artian tambah baik, rezeki pun tambah baru lagi, tambah baik. Dini pang pribadi masing-masing. Lalu 1 Muharram berjualan, mulai buka toko 1 Muharram. 1 Muharram berikutnya dihitung. Nah, penang dihitung 1 modal tong. Yang ketiga apa? Yang kedua duit nang ada. Yang ketiga piutang. Apa piutang? Piutang lain hutang. Kalau hutang itu mengurangi jumlah nisab, tapi kalau piutang itu ditambahkan. Piutang itu hutang orang lawan kita, berarti duit kita kan. Misal ulun berdagang 1 Muharram, buka dah tanggal 1. Makanya bila berdagang tuh catat tanggalnya, jangan kena tanggal pabila yuk kedingat kamu. Jadi kira-kira lagi mau kedingat. Dulu kada tahu, asal berdagang aja dikira-kira bila kira-kira pas waktu itu, pas waktu apa kira-kira. Jadi di situ menghitungnya. Berdagang 1 Muharram, misal ulun mulai tahun baru, lalu kena 1 Muharram berikutnya dihitung. Kenapa nang dihitung? Duit ada pada seorang, di tabungan berapa, itu kan modal usaha kan di tabungan tuh. 2, barang nang ada di toko berapa, barang nang ada di gudang berapa, hutang orang lawan kita berapa, walaupun orangnya sudah kada bayar udah 2 tahun, risiko itu. Tiwas mau tangi, kada hendak mau tangi, orang lari-lari kada hendak bayar tuh sistemnya gadai. Kalau gadai kan ada jaminan. Sudah kita bahas bab gadaian itu supaya selamat kayak itu. Ya ada orang ngeluh kayak itu, hutang orang lawan apa tuh jar dihitung lah aja, padahal 2 tahun deh orang tuh hutang ada saling bayaran. Hendak diikhlaskan, asal ada ikhlas kayak itu, banyak duitnya. Hendak apa ngarannya, diikhlaskan, diberiakan, asa koler, banyak duitnya. Kada diikhlaskan berarti duit seorang itu ada orang, hitung. Kayak itu jar, punya kada bayar kada, punya bayar alhamdulillah, nah kada mau kayak itu, masih ampun seorang berarti. Putusakan sebutin, kada mau 2 hukum tuh. Bila haram haram, bila boleh boleh, bila sunnah sunnah, kada mau 2 hukumnya. Pasti ada orang lontian kayak itu. Apalagi pedagang, ada nang berhutang, ada saling bayaran, buruk sikuan. Ada mau berhutang apa, kada mau bayar. Bila hendak lunas hutang, kita bahas semalam di majelis, nang hendak lunas besi hutang, walaupun hutangnya nang kaya Gunung Sabir, wanal Gunung Sabir tuh. Bila hendak lunas hutang, baca qul Al-Fatihah 7 kali, qul huwallah 7 kali, qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Apabila imbah sembahyang Jumat, posisi sebelum besila, dan jangan lagi berpander urusan dunia. Imbah talah 777, lalu dibaca Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, fa'alun lima yurid, aghnini bihalalik an haramik, wa bi ta'atika an maksiatik, wa bi fadlika amman siwak. Baca itu 5 kali, insyaallah. Ujar Nabi lawan sahabat beliau Mu'ad bin Jabal, seandainya hutangmu sebagaikan gunung Sabir sekalipun wahai Mu'ad, Allah akan lunasi hutang tersebut. Ini nang bisi hutang itu amalannya, usah gin cari di
naik ke tuan guru misal tuh harap pada ampun tuan guru lagi ngitu ampun Nabi Muhammad, Nabi nang melajari lawan Mu'adz bin Jabal, datang ke tuan guru gitu ya jujur ngisidin kebanyakan amalan jadi gak tegawin mana kebanyakan udah nang besi hutang lunasan bertahan kawak mau tangi orang alhamdulillah ya lah. Nah duit kita wadah orang hitung juga satu tadi duit nang wadah kita, duit nang kita importi di dompet dipariksai, di rekening dilihati berapa, ditulis di rekening sekian, di dompet sekian. Apalagi simpanan model-modelnya kayak emas tuh besan apa? Besan modal kan? Itu masuk modal tuh. Mau aja di Jakarta harus gitu. Kan enak di Jakarta jangan basing itu resiko. Karena ada hak orang lain di harta kita. Ada hak orang miskin, ada hak orang fakir dan lain-lain. Hitung itu sudah dihitung utang orang lawan kita berapa, duit ada berapa, barang di gudang di toko berapa, tuh dihitung tuh bujur-bujur hitung. Jangan kebanyakan kira-kira saking kolernya tuh. Saking kolernya. Nang boleh dikira-kira tuh nang maitung tuh super ribet. Contoh kayak orang jualan apa? Paku misal, baut. Jualan nang ngalih dihitung. Kebanyakan bandanya halus Allah. Rumit. Bolehlah dikira-kira dan mengira-ngiranya bi'adalis zaman dengan harga yang paling bijak. Kan bisa menaksir ini kalau banda itu kira-kira jangan kira-kira pamalar, kira-kira dermawan. Ini kayaknya ini 20 kilo gitu. Sudah dah 21. Nah gitu. Lebih sedikit. Karena pun di akhir kita tetap dilebihkan supaya apik ya lah. Hitungi ini sekian ini catati semua atau jumlahnya aja pakai kalkulator jangan hitung. Bagian sini rak ini 8 kali sekian ribet. Menhendak nyaman sistemnya nang kayak di Mitra, kayak di Alfa Indo, grosir kayak swalayan grosir nang gana-gana nang semuaan barang sudah masuk di dalam Excel komputer. Itu nyaman, barang datang tinggal masuk kan cuman pakai barcode kan. Jadi si kasir pun tahu stok berapa, barangnya ada berapa. Jadi 1 rupiah pun kada bakal keluar dari hitungan kalau sudah kayak itu. Itu Cina ampun gawian tuh di kayak di Ramayana biasanya kayak itu. Ternyata tuh kayak Indo Alfa tuh, Indomaret, Alfamaret, semuaan barang nah ada di toko tuh tahu deh totalnya, nang keluar hari ini berapa, nang masuk berapa, sisa berapa, itu ada semuaan karena pakai aplikasi. Biasanya orang pakai Excel tuh. Biasanya suapang kami pakai itu, nyaman. Berkurang otomatis, bertambah otomatis, auditnya pun di akhir tahun mudah dan gampang, lebih akurat. Dihitung, ditotal. Kalau sudah ditotal jumlahnya sama nang kayak harga emas 85 gram, maka wajib dikeluarkan zakatnya 2,5%. Harga emas berapa ini? Berapa harga emas? Harga emas berapa? Kada suara nukar emas kah? 880 kah nggak ada salah. Sekitar segitulah. 88, 89 sekitar situlah. Anggap 88. 880.000 kali 85 sama dengan 74 juta lebih. 74 juta lebih. Jadi bila barang di toko
lebih duitnya 74 lebih lah. Oh, di total 75 juta dah keluarkan 2,5%. Duitnya kadeda aja. Duitnya kadeda. Mana duitnya? Habis dilanjakan. Ngan bentuk barangnya aja lagi. Kayaknya madam duit. Dah ya kena duitnya. Berusaha. Kada jadi alasan duitnya kadeda. Tetap kena kewajiban. Menghadang duitnya ada, lah kasih bayari. Makanya sudah tahu hendak berzakat, jangan boros pengeluaran, sediakan berdahulu. Apalagi berdagang sudah main tahunan lebih, sudah hafal dah permainannya kayak itu. Dagangan kunis setiap tahun biasanya bertambahnya sekian, Pak ya kada lebih lah, kurang lebih aja kayak itu. Jadi paham sudah permainannya. Jadi kada uyuh lagi tuh. Sampai nisabnya, ingatakan 85 gram emas paling nyaman mengatakan. Barang di toko 50 juta, di tabungan 15 juta, 65 dah. Hutang orang lawan seorang 20 juta. Berarti banyak tuh, lebihan dah bayari zakatnya. Wa alla tuqsada lil qunyati, tidak ada niat untuk pribadi. Sudah tadi dibahas. Bongkar mobil ya biasa dipakai, kayak si raja siapa semalam, Bolkia punya mobil ratusan buah, tapi hanya sekedar koleksi. Kayak Raffi Ahmad banyak mobilnya, macam-macam mobil bisi, cumannya kadang kadang dijual, kadang dipakai. Bila hendak kondangan ini mobilnya, bila hendak show ini mobilnya, bila hendak camping ini mobilnya, bila hendak berjalanan lawan kekawanan ini mobilnya, bila hendak macam-macam, mobilnya macam-macam. Nah itu tuh pribadi koleksi, kada dijual beli, berarti kada kena zakat, alias besan pribadi aja. Wa mudhiyul hauli min waqtil milki, lewat masa setahun. Kalau kurang setahun kada usah dijakati. Belum lagi setahun. Misal awal berdagang tanggal 1 Dzulhijjah, hari raya lah, jangan raya awal hari apa 1 Dzulhijjah ya, lain hari raya tanggal 10. Lalu belum setahun kehendakan berzakat, menghitungnya bulan puasa. Jangan, kan belum setahun, belum tentu lagi hartanya cukup karena sudah sampai hari hanya. Kalau kayak itu, naudzubillah, bakaran misal, atau dirampok orang, dicuri orang, atau bangkrut, takor, rugi, sehingga mbah dihitung kada sampai, berarti ada kena zakat. Kenapa dulu beda dahulu berzakat? Walaupun ada sebagian yang membolehkan kita kada usah umpat itu, kita umpat nang banyak orang pakai aja, umpat orang banyak. Tanggal apabila berjualan mulai tanggal ngitu, tahun ngitu, bulan ngitu juga kena dijakati. Patokannya bulannya bulan Qamariyah, bukan Syamsiyah. Ujar kita jangan umpatan tahun Masehi, ngaran bulannya bulan Hijriyah. Bulan Hijriyah, karena Hijriyah lawan Masehi itu beda, kada sama jumlah harinya, jumlah setahunnya. Contoh, kalau bulan Hijriyah 31 itu kada ada. 31 kada ada. 28 pun kada ada. Yang ada tuh 29 30. Tapi kalau bulan atau tahun pakainya Masehi ada 31, kayak Desember sampai 31. Februari cuma 29. Kalau bulan Arab kada ada. Jadi pakainya bulan Arab, ingati
nang hendak berjualan, catat tanggal startnya apabila karena sudah finish tanggal itu bulan itu juga dihitung duit nang dipingkuti, harta jualan nang masih ada, hutang orang lawan seorang ditambahi, lalu dikurang kena lawan hutang kita lawan orang, lawan bos, dengan catatan hutang yang ada hubungannya lawan dagang, hutang yang terkait lawan bisnis. Kalau hutangnya cicilan rumah lain, cicilan mobil, contoh misal pian berdagang sembako lalu berhutang lawan bos di Banjar, bos sembako, nah itu tuh dikurang, itu dikurang. Kalau sudah cicilannya cicilan rumah lain itu ada masuk hutang dagang, maksudnya bahasa kitanya hutang dagang. Paham jaga kirana? Jadi jangan sampai salah, jangan sampai jadi penjahat zakat udah orang. Kenapa penjahat zakat? Ngitung kada bisa, padahal sudah sampai, tapi gara-gara kada bisa menghitung akhirnya kada sampai. Atau penjahat zakat juga ada panitia zakat menyalurkan kepada orang yang kada berhak menerima, ini pun penjahat zakat ujar ulama. Ada lagi orang yang kada mustahik, umpatan juga gaya-gaya orang yang berhak dapat zakat, ini pun penjahat zakat. Dan itu banyak biasanya di musim-musim zakat, khususnya hari raya fitrah. Alhamdulillah ya. Lalu ada yang membahas ulama-ulama wahini tentang orang yang berisi penghasilan tetap. Contoh kayak pegawai sebulan dapat gaji berapa, kalau memang gajinya itu mencukupi, kalau dihitung selama setahun wajib 85 gram emas, maka ulama kontemporer dibahas itu. Ulama dahulu kadada baca kitab Fathul Mu'in, kadada baca kitab Fathul Wahhab, kadada baca kitab Fathul Majid Al-Baijuri, ada I'anatul Talibin, ada. Karena itu kitab-kitab karangan ulama-ulama terdahulu, mereka kada mengalami zaman wayahini. Wahini sudah ada model-model pegawai yang gajinya ditentuakan tetap, jadi sudah kawak menangguh setahun dapat duit berapa. Kalau di total sampai 85 gram emas, maka diwajibkan mengeluarkan zakatnya. Tapi kalau sampai 85, berarti berapa kira-kira gaji orang tuh? Bisa 7 jutaan, Pak. Ada kawan betakon semalam, gaji kujar 4 jutaan lebih, parak 5 juta gaji tetap, berjakatlah kujar. Dihitung-hitung emas 85 gram itu berapa, dihitung lawan gajinya ada cukup, berarti parai. Yang sampai itu kayaknya 7 jutaan, 6 juta setengah lah, tergantung harga emas lah intinya. Emas misal 85 gram dibagi 12, berapa tuh, pakai kalkulator nah nyaman. 85 gram berapa duitnya, lalu dibagi 12, kelihatan tuh kena di situ. Paham nah? Jadi jangan salah. Ini banyak salah orang
kada ada habisnya pertanyaan tuh. Aku jadi jual tanah jakatilah, berarti kada paham, berarti kada suah belajar. Aku aja nukar mobil, aku berjual mobil semalam ya, aku jakati ya kamu ya. Apa jangan di jakati? Jak awak bayi si showroom jakati ha. Ini si showroom kada ada. Niat hendak berjualan pun kada ada. Gara-gara perlu duit hanya dijual, atau gara-gara hendak update hanya dijual. Hendak ganti versi terbaru hanya dijual. Ini lain jual beli. Main kada ada niat. Bismillah. Ada pertanyaan kah? Kalau ada lanjut kita. Syarat wajib zakat rikas. Rikas itu barang berupa emas dan perak yang dipatak oleh orang-orang jahiliyah. Emasnya itu sudah jadi, bentuknya gelang, kalung, amunnya masih dicari di sungai, salang di apa namanya, di lenggang ya apa di linggang gitu kan, itu lain tuh, itu lain rikas, itu ngarannya makdin ngarannya. Emasnya masih berbentuk biji-bijian. Kalau masih butiran biji-biji emas, emasnya belum jadi, itu ngarannya makdin. Tapi kalau emasnya sudah jadi berbentuk kalung, galang, bonel, apa lagi, gigi palsu, emas kan? Nah maka itu hukumnya rikas. Rikas ini patakan orang-orang yang zaman dahulu. Kaunuhu dhahaban aw fiddah. Kalau epian kena kemana kayak itu? Terdapat di dalam tanah peti harta karun. Bila dibuka emas, bentuknya galang misalnya. Syaratnya pun ada tapi kaunuhu zahaban aw fiddah. Kalaunya batu-batu akik, zamrud, marjan, apalagi zabarjad, batu-batu mulia, apalagi itu kada. Cuman emas dan perak. Kaunuhu nisaban, gelang emas, kalung emas, anting emas, segala-gala emas itu satu nisab. 85 gram tadi jual. Wa kaunuhu min dafinil jahiliyah. Nah ini yang syarat yang ngalih. Maksud ngalih itu kayak ini. Orang dapat harta karun berupa emas atau perak yang sudah jadi, itu dijakatikah kadakah? Dihitung-hitung 5 on. Banyak benar tuh 5 on. 85 gin masuk, ini 5 on. Syaratnya tadi apa? Emas dan perak. Iya, inya emas dan perak. 2 nisab, ya lebih malah 5 on. 3 inya harus dafinil jahiliyah, patakan simpanan orang-orang jahiliyah sebelum Islam ada. Maksudnya sebelum Nabi Muhammad diutus. Los benar itu barang. Ini kan emas kada hancur, disimpan kok sampai apabila aja kada bakal berubah. Kalau besi bekarat, rapuh, habis. Kalau emas kada. Jadi yang bisa membuktikan bahwa ini nih apabila dipatak orang, entah zaman apabila itu bubuhan bukan siapa nama peneliti itu, arkeolog, jurusan profesor nang di bidang apa? Arkeologi. Buahnya tahu, oh dapat ini, disapu-sapuinya, dikuas-kuasnya, ditelitinya karena di penelitian, oh ini diperkirakan berapa ratus, berapa ribu tahun dahulu kayak itu. Karena tetamu gigi, misalnya giginya nang kayak sandal, oh ini gigi siapa kayak itu. Diteliti, oh ini zaman 2000 tahun sebelum Masehi misalnya. Kan awas tuh. Nah, nih tetamu harta karun pati kayak ini dibuka, ada kalung, cincin, gelang. Nah, ini nih diteliti dulu apabila nih adanya. Amun hanyar aja lain, kada kena zakat.
ada kena zakat. Jaki berarti. Tapi kalau patakan orang dahulu maka kena wajib zakat. Aminah. Wa qawlu wujudihi fi mawad, dan tatamunya pun di tanah nang kadada ampunnya. Amun di tanah urang ya jangan, itu hak ampun tanah. Lain dapat gitu, lain tahagaan gitu, ampun urang. Ada boleh. Contoh nang kaya semalam ada kisah, siapa tuh semalam? Ammal jidaru fakana li ghulamain yatimain fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa yastakhrija, lalu dikeluarkan oleh Nabi Khidir. Kisah Nabi Khidir kan, Nabi Khidir jalan lawan Nabi Musa, lalu berdiam di tempat nang bangunan nang hendak roboh, lalu dibaiki, dibagusi, direnovasi bagus. Ujian Nabi Musa kan apa? Kamu membaiki ini, jika hendak membaiki tahu mulai tadi, jika kita mengambil upah, dapat duit kawan, karena nasi padang makan kita. Ini orang kampung kada ada yang menyambutnya. Makanya jar Nabi Khidir berdiam mikam tuh mulai tadi aku berpander, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kada mungkin mikam kawan mengiringi aku karena lain level kita. Nabi Musa hendak berguru lawan Nabi Khidir kada sanggup, banyak takun, mucil, bawel. Ada sanggup. Sudah kita bahas itulah. Jadi mestinya diam, apa nang digawi berdiam. Syarat murid lawan guru tuh. Guru tuh apa nang digawi guru berdiam awak. Seurus campur. Itu urusan sidin. Urusan awak atur seorang, urusan sidin udah sempat campur. Nang baik, kanang kada, kanang kepak, itu sidin. Tugas kita hanya belajar dan hormat lawan nang malajari, titik. Itu aja. Bila hendak dapat berkah, bila ketujuh mengoreksi kayak Nabi Musa kena gagal jadi muridnya Nabi Khidir alaihi salam. Lalu dibaiki, ujian Nabi Musa kenapa? Sini aku buka. Di bawah bangunan ini ada harta yang disimpan dari apabila ulama tafsir memadakan dari keturunannya yang ketujuh, kainya nampak tujuh. Lalu dikeluarkan gasan buhan nang berdua anak yatim tadi. Halal lah, halal. Kenapa? Karena bangunan itu ampun kainya. Ampun kainya. Sama kayak orang nabuk tanah siapa, nah itu ampunnya mestinya. Anggaplah kayak batu bara kan, kayak itu kan. Di mana ada tanahnya, di tanah siapa bubuhan perusahaan batubara menabuk, itu ampunnya. Tukari maka tanahnya, umum tahu kayak itu aja, tukari lu tanahnya semeter segi 4 aja nukari. Nang kira banda tuh ada di bawahnya. Aku dia 4 nukari tanah mau naik semeter segi 4. Diurang kenapa maka semeter segi 4 nukar sedikitnya. Nya tahu di dalamnya ada banda gitu. Tapi syaratnya tadi adanya di tempat atau di tanah nang kadada ampunnya. Amun wayah ini tanah ada ampunnya barataan. Ampun siapa nah? Siapa yo? Mulai sini hendak ke Palangka, jalan buntok sana, jalan pujon. Kan banyak kiri kanan tuh los kadada apa-apa. Pun siapa tuh kira-kira ada ampunnya lah kira-kira. Ada mungkin nang di dalam, nang di luaran pinggir jalannya aja ada mungkin ampunnya, tapi nang di dalam sana, nang di langit banganga tuh siapa ampunnya? Ampun negara. Ini kisah orang dahulu gini. Mau siapa hendak ambil ulah pagar, ulah pembatas, lalu dihidupakan, didiami, diulahkan kolam, andaki rumah, dikabuni, diandaki batas, itu ampunnya. Dulu kayak itu. Wah, ini kan diklaim oleh negara seberatan. Au milkin ahya wajiduhu, atau inya mendapatkan suatu tanah
tanah mendapat nih dedampunnya, lalu dihidupakannya tanah tersebut. Contohnya kayak itu tadi, diolahnya pagar, diolahnya rumah, tabuknya sumur, berdiamnya di situ, bekabunnya situ, rumah situnya, beternaknya hidup di situ, sudah jadi orang situ. Itu rikas ngarannya, harta simpanan orang-orang jahiliyah. Jarang ada dapat ini. Nang banyak itu orang wahini dapat emas atau perak nang digali atau dicari di hutan-hutan, di banyu-banyu, di sungai-sungai. Ini ngarannya orang mandulang emas ya. Padahal belum emas lagi bentuknya. Nampak lagi banyak proses di situ. Itu kena di bab selanjutnya, syurut wujubi zakatil ma'din. Sama lah, ma'din ini kurang iya aja, jual emas lawan perak. Cuman bedanya ma'din ini emasnya masih mentah. Kalau rikas, emasnya sudah jadi, sudah siap pakai. Soal ada tamu kayak itulah. Soal ada tamu HP orang di pinggir jalan lancak aja, ketemu duit pinggir jalan lancak, ketemu apa lagi dompet di pinggir jalan atau di mana itu rancak. Itu lain harta karun gitu. Kalau lagi nambah jalan di mana kayak itu, entah mahantas di kabun orang empat lalu terdapat dompet di situ, nah aku dapat harta karun. Lain harta karun, harta orang itu kada halal. Lihat di KTP-nya ada di situ ampunnya, karena andaknya bukan pada tempat yang semestinya. Paham juga kira-kira? Dah nggak paham lah, yang sampai kada paham, khususnya masalah zakat tadi nih, dagangan banyak nang kada paham. Satu tambahan lagi, orang nang berdagang berzakat menghitung barang nang di toko itu pakai harga mana? Harga modal, harga jual, atau harga ecer atau partai? Ayo, kan orang berjualan tuh ada nang memartai, ada nang ecer, ada harga modal. Hartanya itu juga. Harganya harga mana tuh? Modal kah? Jual apa? Sandal misal. Sandal nih harganya misal bajuan 500.000 sebuting sandal nih. Misal sandalnya nang larang 500.000 sandal. Modalnya misal 38. Jualannya 500. Partaiannya 43 misal. Nah, harganya harga mana tuh? Ada 3 harga di situ. Jadi biar ulama diantaranya di sini dibahas di Yaqutun Nafis Jumsidin di a'dalith taman, harga yang paling bijaksana. Harga modal, harga jual ecer, ada harga jual partai. Jadi harganya harga yang paling bijaksana. Maksudnya apa? Nang mana rancak kita berjual barang itu pakai harga itu. Harga modal kan gak mungkin kan, jadi pilih antara dua, bisa harga partai, bisa harga ecer, tergantung kita berjualannya. Biasanya yang paling rancak berjual harganya harga mana. Namun barang ini ranjen aku nih berjual rancak mecer nih, misal nih kayak gini, nah tisu nih orang rancak mecer misal, berarti ya hitung harga ecer. Kalau sini bos ganal wani nukar teronkon biasanya 500 bal sekali nukar, berarti kan distributor tuh ganal, hitunglah harga bal, walaupun kena ada orang nukar harga eceran gitu. Itu ngarannya bijaksana. Amun menghitung harga modal ini kurang bijak. Bila menghitung harga modal kena hujungannya hitung juga Kak, dan hujungannya pun kada kemana juga. Menghitung ini misal harga modal kan dijual hujung kan, hujungannya masuk kantong, tetap dihitung juga ini, mau uyuhi 2 kali hitung pemalar benarnya lah.
Terus ujungnya teh 2 kali hitung, sesekali hitung. Jadi nang mana rancak bajual. Bila pian rancak bajual itu harga partai, jual hitunglah harga partai. Walaupun kena sesekali 2 kali jual harga ecer gitu. Paham kira lah? Yang banyak juga orang salah situ tuh. Aku udah hitung harga modal rancak. Itu kada bijak. Ujar ulama bi'aqdalis zaman. Aqdal itu yang paling bijaksana. Jangan sampai kada paham lah. Jadi khususnya ini nang pedagang-pedagang, harganya jangan harga modal. Karena itu tuh pacang jadi duit. Pacang jadi duit. Yang ini misal modal 8.000, partainya 9, jualnya 10, nang mana rancak berjual, orang rancak becer, hitung 10, jangan hitung 8. Sikak kena boleh dijual bojong 2000 masuk kantong, ini dihitung juga kena hitung nota 2 kali hitung koyuman. Malah mudah-mudahan nih kada salah lagi, khususnya nang pedagang-pedagang. Bila pian nggak ada pedagang, kalau ada keluarga nang pedagang pada hiakan, karena itu suatu kebajikan. Mudah-mudahan Allah ridho, Allah senang, Nabi Muhammad sayang, dan insya Allah mudah-mudahan Allah bimbing selalu kita di jalan kebenaran, insya Allah, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya kashifal mushkilat, alim as-sirr wal khafiyat. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiban. Ghairi ta'awudan sama al-lutf wal 'afiyah, la tu'adzibna 'alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Qabbalallahu minkum minna wa minkum.